Pemirsa, perayaan Hari Jadi Banjarmasin ke-499 kada hanya diisi dengan rangkaian acara seremonial, tetapi jua kegiatan yang melibatkan warga matan berbagai kalangan. Salah satunya adalah lomba permainan tradisional balogo wan badakuan nang digelar di Sanggar Kegiatan Belajar Banjarmasin, Jalan Batu Tiban, Mulawarman, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 19 September 2025. Perayaan Hari Jadi Banjarmasin ke-499 kada hanya diisi dengan rangkaian acara seremonial, tetapi jua kegiatan yang melibatkan warga matan berbagai kalangan. Salah satunya adalah lomba permainan tradisional balogo wan badakuan yang digelar Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin di Sanggar Kegiatan Belajar Banjarmasin, Jalan Batu Tiban, Mulawarman, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 19 September 2025. Kegiatan ini menghadirkan suasana berbeda dengan melibatkan 40 anak putus sekolah yang berada di bawah binaan Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat Banjarmasin. Mereka terbagi menjadi 20 peserta lalaki wan 20 peserta babinian. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hajah Ananda wayah takuni Prima TV memadahkan, Hari Jadi Banjarmasin menjadi momentum untuk menghadirkan kebahagiaan bersama serta mereka nang selawas ini berada di luar bangku sekolah formal atau anak-anak putus sekolah. Menghadirkan kebahagiaan serta semangat belajar bagi anak-anak kita, khususnya mereka yang tergabung dalam SKB maupun PKBM. Atas nama pribadi dan pemerintah Kota Banjarmasin, saya mengucapkan terima kasih dan apresiasi setinggi-tingginya kepada jajaran DPMP TSP Kota Banjarmasin yang melaksanakan dan memfasilitasi kegiatan ini, serta para pendidik dan pendamping yang telah berjuang tanpa lelah mendampingi anak-anak putus sekolah agar tetap memiliki kesempatan untuk belajar, berkarya, dan meraih masa depan. Adapun melalui lomba balogo dan bedaku pada hari ini, kita ingin menanamkan kepercayaan diri, kreativitas, dan semangat juang bagi anak-anak kita, sehingga mereka mampu tumbuh menjadi generasi yang mandiri dan berdaya saing. Kepala DPMP TSP Banjarmasin Aryani menyatakan, kegiatan ini wujud kepedulian pemerintah terhadap anak-anak putus sekolah. Selain menggelar lomba, dinasnya turut membagikan paket sembako wan bingkisan berupa buku tulis. Aryani menambahkan, lomba permainan tradisional balogo wan badakuan ini bertujuan pula untuk melestarikan permainan tradisional khas Banjar. Karena pertama ada pertimbangan logis kami. Pertama, untuk mengena kepada masyarakat, artinya bahwa kegiatan hari jadi Kota Banjarmasin ini untuk masyarakat semuanya. Jadi kami lebih memperhatikan kepada masyarakat sesuai dengan arahan pimpinan Pak Wali Kota dan Wakil Wali Kota. Yang dihadirkan 40 orang, 20 perempuan dan 20 laki-laki. Ini memang yang putus sekolah gitu, Pak lah? Ya, memang. Yang gitu. Apa aja, Pak, diisinya, Pak? Samping membantu mereka juga dengan sembako bagi mereka kan juga ada bingkisan berupa itu, perhatian pemerintah pada anak-anak yang putus sekolah. Dan bisa melestarikan permainan ini malah. Ya, dan tradisional. Juga kan kita ada lomba, itu lomba balogo dan lomba bedaku. Jadi lomba untuk balogo itu kami apa, partisipasi kepada yang laki-laki, kemudian untuk bedaku itu untuk perempuan. Kenapa itu kami melakukan permainan balogo dan bedaku itu sekalian untuk melestarikan permainan tradisional, Pak. Budaya orang Banjar. Siap.